Dihamu ama namin, ina namin na inahulungan dibugasan Jesus Kristus, ala na maringat kami, diakan na tua-tua namin na hurang takas manjahasian bibeli, di paradihami do persiajaran sian hata batak, asa talehon marrohata martangi-tangian, sian hata nidebata, marhite na manonton video on, asa dapotan hita pasu-pasu sian hata ni Tuhata. Mauliate ma Tuhan mandongani hita saluhut. Oras madihita. Diarion Jepang madihita muse lau manakasi sian ruas ni hata ni debata persiajaran diarion ima hagogoon pangguruan. Persejarah ima sian Joshua 15 ayat 16 sahat 10 sia. Dihata ni debata di dok di Joshua 15 tong dope manaringoti si Kaleb. Ahado pinabuan ni baritaon tuhamuna taringot tu hagogoon ni pangguruan songondia parangen ni si Kaleb diudut na tuaka paparan nau poso. Sanari tajaha major tutus sian hata ni debata. Ya, dia caplonom. Joshua 15 ayat 16 hata ni debata mandok sono. Pidok sekalet. Ya. Manangisen apa patu Kiryat Seper jala ditaban lehonok kumatu ibana boruku si aksa bahen jolmana. Ya. Songonima takasna hatani si Joshua. Ya. Taringat tu si parmonang lau papatuhon huta ya. Jadi Roma si Otniel ya. Di taban si Otniel anak ni si Kenas angginis Kaleb mahutai. Ya. Ima Kiryat Sepernakin. Gabe dilehon matuibana boruna si aksa bahenjol mana. Jadi dibongoti perempuan lima, ya dibongoti perempuan lima, ibana dipangido, disosoya sa dipangido, didok songonon. Jadi didok si Kaleb matunasida. Hadio. Yala nga disosoy na kinasa dipangido, tuamana hadio. Gabe didok nasida ma diayat 10 sia. Lehon diau pasu-pasu sada. Ano nga dilehon ho tano na harsang tuau. Balehon madiau huhut akamual. Jadi alanang dilehon do diwana sada luat na harsang. Ya, na harsang na tungil. Di pangidayawana mah asa dileon matong luat na marisimual. Balehon madiau huhut akamual. Jadi dilehon matunasida akamual. Na dijulu dohot na ditoruan manang na dijay. So ma pangidoani dipasahat. Jadi di sana patuduhan teringat tu persejarah tahun muncul sada gorna yang baru ima siot niel. Menurut aja siot niel di panguhum. Tongdo dipatakas di sana ditaban siot niel hutai. Ima sada huta na margor Kiryat Seper. Ya.
Jala termasuk ma'aka huta na adong di luat Kanaani ya. Di pangungkapan tolu ayat pitu rodi 10 sada. Di patorang di sana dong 5 raja ya. 5 raja nai sian halak Palestin di tengah-tengah ni bangsa Kanaani. Ima halak Het, Amori, Peris, Hepi, do Jebusi. Ya. Jadi ikon papatuan do aka hutan. Molodang ima naung diarsakon dia ke persejarah na lewat gabe. Gabe terpengaruh bangsa Israel mangihutun sombaon nasida. Ya. Gabe marsihohot manasida. Gabe di somba debata nasida. Di ulah halak Israel ma sogo ni rohani debata. Mersomba tu bal. Ya. Mersomba tu bal dohot sombaon nasida. Gana-gana. Jadi ala naksongoni pangrangin ni halak Israel mersigorgol marimas ni Jehovah midanasid. Gabe di gadis son manasida tu halak kusan risataim. Lima raja ni Mesopotamia. Ya. Jadi mengganggu hima halak Israel dung songoni peristiwa nai. Jauh-jauh mana sida tu Jehovah gabe asima rohani Jehovah dipahehe Jehovah masada siantonga-tonga nasida si palua. Paluahon nasida sian tangan ni pergadisan, tangan ni musuh. Iman na marguar siotnia. Jadi siotniel nakin naung tajaha di Joshua 10:5 napatorakon memang si Joshua nagabe sada halak pemberani jala si papatu huta. Lagabe terpilit may bana gabe panguhum di halak Israel. Ya. Gabe panguhum masyot niel. Jadi nungabe di taluhoni bana kusan risa time nakin. Saleleng siot niel gabe panguhum. Amanda sonang so haribo-ribuan bangsoi saleleng 40 tahun. Sahat roh dinamate ibala. Jadi persejaran dia do. Nadong di son na dapat hita. Sian buku Joshua. Ya. Jadi nakinta berang si Kaleb tekas sudah didok. Nolo di mana mengalihon boruna si Aksa. Lahu pajabuhon tu bawa na papatu huta imanakin huta karyat seperi. Ya. Jadi manang matutu siot niel manaban hutai jala dibuat-iban nama rohani siaksa. Buru ni sekali. Di son adong sada persiajaran na perlu berengotos songon dia tindakan ni si Kaleb. Ala naung di baga-baga ni bana do. Na arga situ tudo tiruan na nilehon ni bana. Ya. Tiruan patuduhon ha argaun ni baga-baga dot ha porsion ni bana dot ha radeon ni bana
laho menghadapi paralon. Jadi sekali petong tohoma dilean ma borunai. Jadi tu kapaparan no poso ya mangihutun tiruan na pinatudun ni si Kaleb. Tohoma si Kaleb dohot si Joshua. Ya. Gawe sada tiruan nauli na denggan di tonga-tonga ni bangsa. Adong paparan na baru na mga rade laho menghadapi paraloan jalan na setoktong pasauton sakap ni debata di tonga-tonga ni halak Israel. Muncul ma si papatu hutan na baru ima siot niel. Sangan hatani si Kaleb sailehon matuau toron nina di persejaratan tuar. Ya. Saunari taberang masyaksa na jinujuan ni sinundukna patuduhon haporsyaon do tahi na sarupa tudos songon na pinatupa niamana sailehon matu autoron dipangido lehon madiau sada pasu-pasu nunga di lehon ho luat naharsang walehon matong dohot akamual sangat sada pangidoan nauli nadenggan merhite tahi dohot hagarangonda yaksa menguduti parangan ni si Kaleb di bagasan hagogonop ni baga-baga laho manoluk laho mangingani hutai lehon diau sada pasu-pasu akan mual. Jadi di lehon matutu mual di dolok, di lehon mual di taruan. Mual di julu, mual di pahai. Ya. Marhite mangido baga-baga ni Jehovah di bagasan na persyaon dohot hagarangon. Hagogoon ni rohani si aksa patuduhon. Hagogoon rohani akka parupuan di bagasan buku barita nauli. Naso olo di pauba aka situan na torop manangaka sisian jalan dang olo sumurut sahat rodi na sida manjakon pasu-pasui. Rikot di nasida manjalo pasu-pasui. Jala di buka saka porsian do nasida. Jadi olo di sepata tutu di patuduhan aka paropuan aka ina laho mangido sada si pangidon nasida marsihohot rohana jala di patuduhan hagarang. Jala langsung nido nang doho di partikian di ombas ni Jesus. Godang do ka porpuan na marsihohot rohana na ikon manjalo sada pasu-pasu siya nimban. Mula tajaha di Lukas. Mula tajaha di buku Lukas 10 alu ayat sada rodi 5. Tabereng di sana sada perempuan na marsihohot rohana lahu manjalo sada pasu-pasu sa dipitori ibana. Adong sada panguhum ya. Iya. Di bugasan ayaton ima sada perempuan ya. Sada perempuan nama balu na jugul mangido ya. Jadi di pasal Yesus sada upama ya. Na upama na patuduhon na ikon perlu do jugul martangiang. Didok adong sada panguhum sada naso makabiari di bata. Jaladak peduli di jolma. Jala adong dihutai sada perempuan nama balu roh manopot panguhumi mandok. Pitoria ho maralohon aka aloko. Ya. Roh panguhumon leleng do. Dang rikot rohana. Alil nga sa dipikir itu bu mamose di rohana mandok. Tutudo. Dakku habiari Jehovah. Jaladak peduli au di jolma. Alay huputori nama baluan.
ala dineng neng yau. Songoni majugulna ibana mangido asa dipitori ibana dang ditangihon panguhumi alai sai dineng nengi ya. Duk saya dipikirin manat idok ma di bawah serwana atik boharo ibana muse manggariang yau. Sada halak panguhum na so mabiar tu debata jalan na so parduli tu jolma alagi doki mana atik boharo ibana muse manggariang yau. Jadi alani hupitori maiban. Masada pandohan ni panguhum nakin. Ya. Alani jugul ni nama balui gabe dipitori panguhumi maiban. Songani mamarsiyohot ni rohani sada parupuan molo na ngadok si pangidon na apala na rikot dingoluna. Lo songoni matong nian dohot jugul tamangido tutuhani diakan na rikot ti bagasa parngulota. Sedangkan panguhum ya panguhum naso siya biari Jehovah. Olo do mamitori na mabalui. Lama tuhatta ya. Datung pitoran na mahita niyan alan naung tajo warna arian dohot borngin. Alana akan na pinilit na dohita ya. Atong alani ya. Atong tajugul hom mamartangiang. Songon pandok ni Apostol Paulus di Roma 12 ayat 12. Namandok marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha mahamu di haporsuhon jala jugul hokamu mamartangiang. Jadi ya dong do hape labani jugul lamanginang sai tatuktuhi ma sai tapangido ma ya. Sai ta jugul mana mangido tu hadapan ni Tuhan. Martangiang mahita ta jo magwarni tu hatai arian dohot borngen ya. Jugul hokamuma na martangiangi tu hadapan ni debatata asa di Victoria. Jadi di sonda potita matutusong pangiduan ni siaksa di lehon amana do pangiduan na do denggan di lehon dan sida mual di dolok mual dohot di toruan. Sanari pe ia pangiduan ni nababalo tu panguhumi dipitori do iban atong hita nama sonari. Boha nunga sahabe pangiduan tay nunga dialusi be nunga dipitori be hita. Ya. Akana poso ni debatado hita lam gumodang mahita tutu martangiang asa pitoran itu hatta mahita gabe partigor mahita sianon satu joloanon songonima parsiajaraton napas hatot tuhita sada hagogoon ni tiruan ya pangguruan ya teladan onna diterjemah monsian bahasa Inggris the power of example ya. Jadi sada huaso hagogoon sian tiruan pangguruan dapat matutu tabereng pangguruan sian sikalep tuboruna siaksa asa hitape gabe tiruan mahita dia kainganatan na humaliang Tuhan ma nama maso hita salut martang yang mahita Tuhan nami debata nami debata ni si Caleb dohot si Joshua tuhodo hami pasatan maulatini roh nami asim do tolong muna sumurong na payhuti hutami dia kadosa pangulisan nami asim arham dihami Tuhan molo tunggalepe hami dia karinak salpura mangido martangiak tu hadapan alai pergugui mahami ada Tuhan asalam mersihohot rohanami asalam di haringgasuk kami mersiajar doh na martangiang molotung jugul pehami ada Tuhan roh mangido tu hadapanmu asana patibuhom manian alusammu dia ka pangidoan doh tangyang nami molate ma Tuhan
Say pitori mahami. Dingolo namin. Asa dapotan gok pasu-pasu hamis yan na depan. Horasi daging doton dinam. Pake mahami gabi ula-ula na badia di tonga-tonga ni dongan jolma. Pematang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amen. Oras semadi kita sa luhod.